Абон лагерь «Металлург»-ы кусын райдыдта ӕрыгон журналистты скъола «Медиакэмп», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ 35 адӕймаджы сты. Абон лагеры ӕрбынат кодтой. Мадзал арӕзт у нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты хъӕппӕрисӕй. Журналистты скъола арӕзт у дыккаг хатт. Фӕсивӕдӕн сараздзысты практикон ахуыртӕ, аивадон ерыстӕ. Цӕгат Ирыстоны зындгонд журналисттӕ та сын сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у журналистты ног фӕлтӕр схъомыл кӕнын, раргом сын кӕнын дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Архайджытӕн сӕ бон сӕхи уыдзӕн радиойы, телеуынынады ӕмӕ газеты кусыны бафӕлварын. Я еду в спортивно-оздоровительный лагерь. Цӕуын спортивон дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Металлургмӕ». Уырдӕм цӕуӕм журналистты хуызы. Фӕнды мӕ журналисты куыст хуыздӕр базонын. Бацамондзысты нын, телеуынынадӕн ӕрмӕджытӕ куыд исын хъӕуы, газетмӕ ӕрмӕджытӕ куыд фыссын хъӕуы, уый. Уыдзӕн дзы тынг хъӕлдзӕг. Фарон ацы лагерь арӕзт уыд фыццаг хатт. Сывӕллӕтты ӕфтыдтам журналистты дӕсныйадыл. Цыдӕртӕ нын нӕ рауад, скодтам хатдзӕгтӕ ӕмӕ йӕ ацы аз ӕндӕр хуызы сарӕзтам. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕхи равдисынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ уа. Сӕхӕдӕг исдзысты ӕмӕ фысдзысты ӕрмӕджытӕ газетмӕ ӕмӕ телеуынынадмӕ. Сӕхи ӕргом кӕндзысты.